Nyob zoo txog cov phooj ywg uas zoo siab kawg tau ib ntus no kuv tsis tau los nrog peb sawv daws sib tham nyob rau hauv YouTube saum huab saum cua lawm. Tu siab ntau kawg kiag li, muaj li ze li ib lub hlis nyob no kuv tsis tau los nrog peb sawv daws sib tham txog kev noj qab nyob zoo, hais txog peb lub neej Hmoob zoo li cas nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Yog li ntawd cov me phooj ywg uas peb nyob rau saum huab saum cua, zoo siab ntau hnub no kuv rov qab los nrog peb sawv daws tham thiab los nrog peb nyob ua ke rau lub sij hawm no tim ntsej tim muag rau lub sij hawm no. Qhov uas tu siab ntau kuv tsis tau los nrog peb sawv daws nyob sib tham nyob rau saum huab saum cua zoo li no ces yog tau ntev li ib lub hlis nyob. Cov phooj ywg sawv daws nej txhob tu tu siab thiab kuv tab tom muaj ib qho kab mob, kuv cia li mus kho rau hauv tsev hoo maum los yog tsev tshuaj lawm, thiaj ua rau kuv tag kev cia siab thiab ua rau kuv nyuaj siab kawg kiag li. Kuv tsis pom qab piav thiab tham qhia rau leej twg hais tias kuv tej kev nyuaj siab kev mob zoo li cas nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li ntawd cov phooj cov ywg sawv daws los thov zam txim ntau rau kuv thiab. Tam sim no kuv yuag kawg kiag lawm, nej pom kuv qhov no na, nej zam txim ntau thiab kuv yuag kawg kiag li. Kuv yog ib tug tib neeg kuv tsis yuag tsis rog thiab kuv xws li peb Hmoob thiab. Tab sis tu siab ntau kuv muaj ib qho kab mob, ob qho kab mob xws li hais tias kuv mus kuaj lossis mus khav lossis mus rau hauv tsev hoo maum, lawv hais li no, lawv hais tias kuv muaj kab mob siab. Raws li peb lus Nyab Laj no ces lawv hais tias kab mob siab, viêm gan B, viêm gan B no rau kuv. Tam sim no zoo siab kawg nkaus li. Ib qho ntxiv yog hauv kuv lub plab no tseem muaj ib qho kab mob xws li mob kab, mob plab kem thiab. Kws tshuaj Hmoob lawv kuj yeej saib thiab lawv tias kuv yeej muaj dej nyob rau hauv, ua rau kuv lub plab no khov kawg kiag thiab nyuaj siab kawg kiag. Kuv tseem nyuaj siab thiab ntxhov siab kawg kiag los nyob rau hauv lub ntiaj teb no tam sim no. Yog li ntawd zoo siab kawg qhov kuv yuag yuag no los nej thov txim ntau thiab txhob xav li cas rau kuv. Muaj ib co phooj ywg lawv hais tias cas kuv tsis tau pom los tshwm nyob rau hauv Facebook thiab tsis tau pom los hais lus nyob rau hauv saum huab cua no na, nyob rau saum huab saum cua lawm. Yog li ntawd tam sim no kuv thiaj muaj qhov niag kab mob no es kuv thiaj li mus kho kho rau hauv tsev hoo maum los yog tsev tshuaj tsev teb chaws lawm. Tam sim no nej twb pom txog kuv lub Facebook los yog lub Facebook lossis tus Face, kuv twb mus kho mob nyob rau hauv lawm na. Kuv twb nyuam qhuav tawm kiag tau ob hnub no los nyob rau hauv tsev xwb. Kuv thiaj yuag yuag li no thiab, ua li peb Hmoob hais sawv los sawv tsis ntseg, mus los mus tsis tau kev, nyuaj siab los nyuaj siab kawg kiag li thiab. Sawv daws zam txim ntau, ua li peb hais qhov ntswg khoob tag, qhov ncauj qhov muag los yuag kawg kiag thiab. Nws tsis yog tus uas yav thaud thiab yav tag los hais lus lawm. Qhov no yeej muaj tseeb kawg kiag li. Nej los saib nyob rau hauv kuv lub Face ces nws kuj yeej pom kuv mus kho mob nyob rau hauv ces yeej tu siab kawg kiag. Cov phooj ywg sawv daws tos kuv tsis tau los ntsib peb sawv daws nyob rau saum huab saum cua no ib ntus xws li ze li ib lub hlis nkaus lawm los thov txim ntau ntau. Kuv muaj mob lawm thiaj tsis tau los nrog peb sib tham nyob rau hauv no. Cov uas ntseeg Yexus, cov uas ntseeg Vajtswv los nej sawv daws nyob thov kom nyob kaj siab lug. Cov uas tsis tau ntseeg Yexus los thov kom nyob kaj siab lug es txhob ntsib kev teeb meem, txhob ntsib kev nyuaj siab ib yam li kuv tam sim no. Tam sim no kuv ces muab xav los txog lo lus kua muag xwb lam luag luag no rau peb cov Hmoob thiab lam luag luag rau kuv cov phooj ywg rau nej xwb. Tab sis tam sim no ces kuv zoo nkaus li tej yam dab tsi tej cua tshuab tshuab es nws twb yuav nkoj taws. Yog, txhob xav li cas thiab cov phooj ywg uas peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, ib leeg yeej muaj mob ib zaug thiab ib leeg yeej muaj kev nyuaj siab ib zaug los rau hauv lub ntiaj teb no. Txawm li cas los lub ntiaj teb no yog Vajtswv tsim los nyob hauv lub ntiaj teb no ib vuag dua xwb. Kuv hais li no rau peb cov ntseeg Yexus thiab tsis tau ntseeg. Lub ntiaj teb no Vajtswv tsim peb los ua qhua ib pliag los nyob ua qhua ib ntus xwb, peb yuav tso tseg yuav muaj mob muaj nkeeg, yuav muaj kev nyuaj siab, yuav muaj kev los kua muag, yuav muaj kev tu siab nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Txawm li ntawd los cov me phooj ywg sawv daws, nej ua siab loj loj nyob hauv lub ntiaj teb. Tam sim no tej zaum tseem muaj tej tug uas muaj mob muaj nkeeg zoo li kuv no thiab, tseem muaj tej tug nyuaj siab ntxhov plawv zoo li kuv no thiab. Los thov Vajtswv ntuj, thov Tswv Yexus los nrog sawv daws nyob, thov Vajtswv tus tuam tes tus hlub nej sawv daws thiab txhawb nqa rau nej, kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo txhob muaj mob ib yam li kuv. Tam sim no kuv ntseeg hais tias nej tej zaum tseem muaj tej tug yuag yuag li kuv thiab. Saib kuv lub cev no nws yeej yuag thiab kuv tej caj dab tej plhu no nws yeej yuag yuag lawm. Kuv ntseeg hais tias muaj ib hnub twg yog Vajtswv pom zoo kuv yeej yuav zoo rov qab los thiab. Kuv qhov kab mob siab nws tsis tau zoo na, hais rau peb cov Hmoob, peb cov ntseeg Yexus, peb cov Hmoob nyob thoob lub ntiaj teb no. Kuv tsis tau zoo. Kuv yog ib tug tib neeg daj daj ntseg thiab hais tag nrho Hmoob, kuv mus txog Mab, txog Suav, txog Nyab Laj, txog Phub Thawj, txog Hmoob, txog leej twg los lawv hais tias kuv yog Hmoob quav yeeb. Tej zaum tsam kuv yog Hmoob quav yeeb no thiab. Peb ua neej nyob yus tsis xav tau lub koob phem thiab, tab sis mas luag tej kuj faj faj thiab, luag tej kuj hais tias ntshai tsam yus yog niag neeg quav yeeb niag neeg phem thiab. Rau qhov hais tias ua neej nyob ces ib tug tib neeg quav yeeb no ces nws yuav zoo li kuv no, nws daj daj ntseg na, daj daj ntseg yuag yuag li mus txog twg los lawv yuav ntsia cuag nkaus li tsis muaj nuj nqis thiab lawv yuav hais tias ntshai tsam yog niag neeg tub sab tub nyiag no. Tab sis kuv ua Vajtswv tsaug ntau zoo siab kawg, kuv yog ib tug ntseeg Yexus, kuv yog ib tug ua Vajtswv dej num me ntsis nyob rau nrog pawg ntseeg. Kuv tsis yog thawj coj, kuv tsis yog xib fwb, tab sis kuv yog ua ib tug, Vajtswv yog ib tug, kuv yog Vajtswv ib tug qhev uas nyob rau hauv pawg ntseeg es tuav me ntsis dej num los cob qhia rau peb pawg pab pawg txiv tsev xwb. Zoo siab ntau rau cov niam cov txiv, rau cov ntseeg Yexus nyob thoob qab ntuj kom peb sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ua lub neej ua yav twg los txhob muaj mob muaj nkeeg, txhob muaj teeb meem ib yam li kuv. Qhov uas kuv tau muaj mob no mas tau ob peb xyoos no ces kuv tu tu siab rau kuv tus kheej. Kuv tsuas lam los hais lus nyob rau hauv tej Face, tej Facebook los yog tej huab tej cua, saum huab saum cua no rau sawv daws hnov sawv daws mloog xwb. Tab sis mas xav los nrog peb tham, xav los nrog peb txhawb nqa xwb, ho yog kev hais lus ces kuv lub pob ntseg tsis xav tham, lub qhov ncauj tsis xav hais lo lus rau peb sawv daws hnov lawm, rau qhov hais tias tsis yog tsis xav tham, xav kawg kiag li tab sis muaj mob muaj nkeeg ces ua rau yus qaug zog na, ua rau yus qaug zog, nyuaj siab kawg kiag thiab ua rau yus tsis xav pom qab yuav tham lo lus tuaj, ces thiaj ua rau peb, kuv qaug zog thiab ua rau peb sawv daws tsis pom qab sib tham lus nyob rau saum huab saum cua lawm. Txawm li cas los cov phooj ywg, kuv pom kuv paub hais tias tej zaum tseem muaj tej tug muaj mob zoo li kuv no thiab, tseem muaj nej muaj tej tug uas ntxhov ntxhov siab yuag yuag zoo li kuv, tseem tab tom nyob rau hauv tsev tshuaj thiab. Zoo siab ntau cov me phooj ywg uas ntswg Yexus nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb. Hnub no ces kuv yog Vam Xeem Yaj. Kuv lub Facebook yog Vam Yaj lossis Vam Yaj. Ces kuv qhia li no rau peb sawv daws kom nej to taub thiab nej paub hais tias nej saib rau hauv kuv lub Face los nej yeej paub hais tias kuv yog leej twg thiab kuv yog leej twg. Nej saib saum huv kuv tus YouTube los nej kuj paub hais tias yog kuv thiab. Yog li ntawd cov me phooj ywg, zoo siab kawg hnub no Vajtswv tseem pub kuv muaj caij muaj nyoog los nrog peb sib tham sib txuas lus nyob ua ntu zus rau lub caij lub nyoog lub sij hawm hnub no. Tam sim no ces kuv hais tag nrho tu siab nrho nyob hauv lub ntiaj teb no kuv mus khwv tsis tau noj lawm. Kuv nyob hauv vaj hauv tsev zov me tub me nyuam xwb, kuv tsis muaj ntshav na. Kuv tsis yog ib tug tib neeg muaj roj muaj ntshav lawm, kuv tej tes dawb paug xwb nej saib. Qhov no ces yog kuv tsis yog tus niag Hmoob uas dawb dawb thiab kuv tsis yog tus niag Hmoob dub dub thiab. Kuv yog tus niag Hmoob tom thawj, dawb tom thawj xwb, tab sis mas kuv txhais tes no tsis muaj ntshav dawb paug, tej niag rau tes no tsis muaj ntshav dawb paug li lawm. Cov tib neeg muaj roj ntshav txhais tes no nws cov rau tes no yuav tsis zoo li no, thiab tej tes nws yuav tsis yuag tsis thooj li kuv no. Kuv yuag yuag kuv cov tes ces nws zoo li no, nws tsis muaj ntshav dawb paug lawm. Qhov no hais meej tseeb rau peb cov Hmoob hais li ntawd. Kuv ntseeg hais tias peb sib txhawb nyob hauv lub ntiaj teb no sib tham lus los sib tham txog kev mob kev nkeeg, kev nyuaj siab ntxhov plawv kom peb pom qab ua neej kaj siab ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no xwb. Ho yog yuav tham txog ntau yam ntau tsav ces kuv twb tsis pom qab yuav tham lawm thiab. Kuv yog ib tug neeg daj daj ntseg ua li puag ta kuv hais ntawd, luag tej pom luag tej twb ceeb lawm thiab twb ntshai lawm thiab. Nej leej twg pom kuv zoo li no, nej saib cuag nkaus li kuv lub ntsej muag kuj tshiab thiab, tab sis mas yuav muab saib rau hauv uas kuv lub maiv kaw lossis lub tshuab kaw lossis lub camera, lub koob thaij no na, hauv kuv lub koob thaij no nws thaij ces cuag nkaus yus zoo zoo nraug tuaj thiab na yom. Cuag nkaus yus zoo zoo nraug tuaj thiab cuag nkaus li uas yus tsis tshua yuag thiab, yus saib zoo li yuag tsis them thiab. Yus saib yus cuag li uas niam ci ci tuaj thiab cuag niam zoo zoo nraug tuaj lawm thiab. Tab sis mas yog leej twg tuaj pom yus tswv tiab lossis tuaj pom yus tim ntsej tim muag kiag tam sim no ces lawv ceeb kiag thiab. Lawv kuj ceeb yus kiag thiab ces lawv kuj saib na yus tsis yog tus niag uas niaj hnub hais lus nyob rau hauv Face lossis tsis yog tus niag uas hais lus nyob rau saum huab saum cua no lawm. Tu siab ntau kawg kiag, qhov no ces muaj tseeb kawg kiag na. Peb cov phooj ywg muaj tej tug ces nej yeej zoo li ntawd, muaj tej tug ces peb yeej zoo li no, muaj mob muaj nkeeg qhov no ces twb tsis pom qab piav thiab tham qhia leej twg nyob rau saum huab saum cua lawm. Hnub no kuv uas yog Vam Yaj zoo siab los ntsib peb sawv daws, zoo siab los nrog peb sawv daws sib tham lus nyob rau saum huab saum cua los txhawb nqa rau peb cov ntseeg Yexus kom peb ntsib kev noj qab nyob zoo rau lub sij hawm no. Tam sim no kuv paub zoo hais tias nej muaj mob, ib txhia muaj mob muaj nkeeg ces kuv ib yam li kuv thiab, kuv xav kom nej ho los thov Vajtswv thiab ho los txhawb nqa rau kuv thiab los thov Vajtswv los hlub cawm kuv txoj sia. Tam sim no kuv muaj muaj mob no, kuv lub qhov muag no, cov ntsej muag no daj rhob, cov ntsej muag no daj rhob yog mob siab. Nyab Laj hais tias viêm gan B, peb Hmoob hu hais tias mob siab, mob siab npis lossis mob siab no yom. Kuv kuj tsis paub hais lus Hmoob thiab, tab sis mas Kuv lub ntsiab muag, cov ntsiab muag dawb dawb no na nws yeej daj na yom. Nws kuj tsis tau daj daj pes tsawg zoo nkaus li tej ntaub yuav daj daj them thiab, tab sis mas yeej daj, leej twg dua kev los leej twg yeej paub hais tias daj no na, kuv lub qhov muag no. Tam sim no tos qhov uas kuv tsis tau los hais lus nyob rau saum Fev lossis rau saum YouTube no ces saum huab saum cua no ces niag kuv muaj mob es kuv mus kho mob tau ze li ib lub hlis nyob, kwv lam ib lub hlis no lawm. Ces nej saib rau saum hauv kuv tus YouTube no ces nej yeej paub hais tias kuv twb tsis tso tej movie lossis tej video los hais lus nyob rau saum huab saum cua lawm. Qhov no txawm kuv tsis hais ntau los nej yeej paub zoo thiab nej yeej ntseeg tau hais tias kuv muaj mob lawm. Ces tam sim no kuv yuav los thov Vajtswv pab rau peb tsoom Hmoob uas tab tom muaj mob raug li kuv ib yam li kuv no. Ua ntej no kuv yuav los thov Vajtswv pab rau peb cov Hmoob na. Peb cov Hmoob tsis hais cov ntseeg Yexus thiab cov tsis tau ntseeg Yexus los kuv txaus siab thov vim rau qhov uas kuv paub zoo hais tias kuv muaj ib qho kab mob lawm thiab ces kuv paub hais tias nej kuj muaj ib tej tug uas mus nyob rau hauv tsev tshuaj thiab tej tug uas twb tsis tau paub hais tias xyov tej nws mob dab tsi es nws twb tsis tau mus hauv tsev tshuaj los muaj. Mas yog li ntawd tam sim no kuv thov Vajtswv pab rau peb cov Hmoob ntseeg Yexus thiab cov tsis tau ntseeg Yexus nyob thoob qab ntuj, rau qhov kuv hlub tshua, kuv hlub tshua no tsis yog kuv hlub tshua cov niag ntseeg Vajtswv xwb, kuv hlub tshua cov tsis tau ntseeg Vajtswv. Yog li ntawd kuv thov Vajtswv ua ke rau lub sij hawm no na. Nej ua siab ntev thiab zam txim ntau rau kuv lub caij lub nyoog tam sim no. Tswv Ntuj zoo siab kawg, koj yog tus tsim ntuj tsim teb, koj tseem pub kuv muaj caij muaj nyoog uas los tham koj txoj lus thiab los txhawb nqa rau peb haiv Hmoob, los nrog peb haiv Hmoob sib tham lus nyob saum huab saum cua. Thov koj Vaj Ntsuj Plig los hlub thiab txhawb nqa los tshoov kuv tus kheej tam sim no. Tam sim no thov koj txhais tes los tua kuv, tsa tes los hlub kuv ntawm kuv lub plab. Muaj ob qho mob xws li kab mob kab, mob plab kem, mob plab kem thiab muaj dej nyob rau hauv lub plab thiab. Qhov thib ob yog mob siab npis lossis mob siab kab mob siab, lus Nyab Laj hu hais tias viam nkas npes. Vajtswv, koj yog tus paub, koj yog tus pom, tiam sis yog tham txog kuv lub kua muag los Vajtswv, kuv piav tsis tau, kuv tham txog li no xwb kuv txaus quaj, txaus nyuaj siab rau koj lawm Vajtswv. Tiam sis Vajtswv, thov koj hlub me yau tus kheej. Ntawm no tam sim no kuv keej thov koj hlub kuv thiab es kuv thov koj los hlub cawm kuv txoj sia kom kuv ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, kuv tej kab mob kev nkeeg los yuav zoo. Kuv ntseeg hais tias tam sim no kuv yuav thov ntawm koj lub npe, kuv tej kab mob kev nkeeg ntawm kuv tus kheej, ntawm kuv lub plab lub plawv lub siab lub ntsws uas muaj mob li kuv tau hais rau koj ntawm koj, ntawm kuv tus Vajtswv, ntawm kuv tus Tswv Yexus lub npe. Nws yuav zoo los ntawm Tswv Yexus lub npe ua koj cov ntshav thiab koj txhais tes los pab rau kuv tam sim no, kuv zoo siab kawg. Tus Tswv, txuas ntxiv ntawm no kuv yuav los tuav txog koj lub npe thiab koj txhais tes los cawm cov tib neeg tab tom muaj mob zoo li kuv no thiab txawm lawv nyob hauv tsev tshuaj kho mob es lawv tab tom tsis muaj nyiaj txiag ib yam li kuv los Vajtswv, thov koj hlub lawv thiab, vim kuv paub zoo hais tias nyob hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg yuav hlub lawv lawm. Es txawm muaj tej tug tib neeg txom nyem li kuv los thov koj hlub kuv. Vajtswv, tuam tes txhawb nqa lawv, txhawb lawv lub zos, kom lawv ua neej nyob kaj siab lug, kom txhob muaj mob muaj nkeeg ib yam li kuv thiab. Es tam sim no nyob rau tej tsev tshuaj tsev hoov maum lawv muaj tej tug tib neeg muaj mob los thov koj hlub, txhawb kom lawv zoo rov qab los. Kuv tuaj txog leej txiv ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Thov txim ntau peb cov niam cov txiv. Kuv thov Vajtswv los txhawb peb es kuv tau tu siab kuv tau quaj thiab, tiam sis thov zam txim ntau. Thov zam txim ntau es kuv tau quaj, qhov no ces kuv tsis yog quaj rau leej twg tab sis kuv quaj rau kuv tus Tswv uas yog rau kuv leej txiv Vajtswv ntuj xwb es ua tsaug hnub no zoo siab. Thov lub ntuj lub teb thov Vajtswv ua tus nrog peb tsoom Hmoob uas ntseeg Yexus nyob thoob qab ntuj hlub peb sawv daws kom muaj txoj kev kaj siab txhob muaj mob muaj nkeeg ib yam li kuv tam sim no. Kuv ntseeg tias peb tam sim no peb tseem muaj cov tib neeg muaj mob li kuv thiab, es keej nyiaj keej keeg thiab, es tsis muaj nyiaj mus kho mob rau hauv tej tsev tshuaj tsev kho mob lawm. Es lawv muaj mob zoo li kuv no, lawv tu tu siab li kuv no thiab, tiam sis peb cov Hmoob nej txhob tu tu siab. Kuv txawm kuv nyob deb deb kuv tsis pom nej, kuv tsis paub nej, kuv nyuaj siab thiab nej nyuaj siab thiab, ib leeg tsis pom ib leeg los thov Tswv Ntuj ua tus hlub ua tus txhawb nqa. Yog nej leej twg muaj mob ib yam li kuv los ho tsa tus taub ntiv tes lossis ho sau ntaub sau ntawv tuaj nug kuv moo, es peb sib txhawb nyob rau saum Facebook thiab nyob rau saum huab saum cua los yog saum YouTube no thiab, kom peb tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo es los sib txhawb. Qhov uas no kuv xav kom peb los sib txhawb kom muaj Vajtswv tus ntsuj plig, kom peb txhob qhov qaug zog, kom peb tej kev mob kev nkeeg yuav txawj zoo los ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe thiab. Qhov thib ib ua ntej no kuv xav kom peb cov Hmoob uas ntseeg Yexus thiab tsis tau ntseeg Yexus los xij peem nej muaj mob, txawm nej tab tom nyob rau hauv tej tsev tshuaj tsev hoo maum, nej nyob rau Nyab Laj teb, Suav teb, Thaib teb, Nplog teb, Phab Mab teb, mus rau Amelikas teb los xij peem, kuv xav hais tias nej muaj tej zaus nej yeej muaj tej tug muaj mob li kuv no thiab. Es nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv nyob rau saum huab saum cua los yog rau hauv kuv lub Facebook thiab, rau kuv tau paub es ho sau ntawv hais tias muaj mob ib yam li kuv thiab ntxhov siab ib yam li kuv tus kheej no thiab no ces kuv zoo siab los txhawb nqa nej thiab los zoo siab los thov Vajtswv pab rau nej. Rau qhov tias ua neej nyob ces leej twg yeej muaj mob es peb cov me phooj ywg nej txhob tu tu siab es thov Vajtswv hlub nej sawv daws thiab nej ho los thov Vajtswv pab rau kuv tus kheej thiab. Tam sim no ces kuv muaj mob es kuv thiaj tsis tau xav los hais lus nyob rau saum tej niag huab cua no lawm. Es ua Vajtswv tsaug ntau, yog nej leej twg cov ntseeg Yexus thiab cov tsis tau ntseeg Yexus, nej tus twg tsis tau, tseem muaj mob thiab tsis tau ntseeg Yexus es xav los ntseeg Yexus los tau, tsis xav los tau, tiam sis nej xav kom kuv thov Vajtswv pab kom nej tej mob zoo los kuv txaus siab ho yuav thov thiab. Rau qhov tias nej muaj mob los nej ho sau ntawv tuaj rau kuv nyob rau saum Fev lossis rau hauv uas kuv tus YouTube ces kuv ho paub hais tias nej yog leej twg ho muaj mob li cas, ces kuv ho yuav los thov Vajtswv los pab rau nej tej kev mob kev nkeeg ib yam li tam sim no kuv tseem muaj mob no thiab. Rau qhov kuv xav kom los sib pab na, peb Hmoob ces muaj mob txom txom nyem nyob pem tej roob xwb ces hais li no rau peb cov Hmoob, peb haiv Hmoob nyob thoob ntuj hais tias peb ntseeg Vajtswv thiab txawm peb tsis ntseeg Vajtswv los peb nyob pem roob ces peb txom txom nyem kawg kiag. Ua lub niag neej txom txom nyem nyob tej niag xyaw hav zoov hav tsuag nroj tsuag xwb, ces peb tsis muaj nyiaj txiag, peb tsis paub mus khwv ua lag ua luam, tsis paub mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, txom txom nyem nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Es thov Tswv Ntuj, thov Vajtswv Yawmsaub, thov Tswv Yexus ua tus tuav tes tus hlub txhawb nqa rau peb sawv daws ua neej kom ntsib kev noj qab nyob zoo thiab kom peb tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, txhob muaj mob muaj nkeeg nawb mog. Yog li ntawd nej leej twg muaj mob ces txhob hnov qab kuv thiab, txhob muaj mob ib yam li kuv no ces txhob hnov qab. Es nco ntsoov sau ntaub sau ntawv los peb sib txhawb, los peb sib qhia peb tej kev mob es peb los sib thov Vajtswv xwb. Yeej tsis muaj leej twg yuav los thov Vajtswv rau yus lawm, tsuas yog peb tej kev mob peb ib leeg thiaj rov qab los sib thov sib txhawb ib leeg xwb nyob hauv lub ntiaj teb no ua li ntawd xwb mog cov me phooj ywg, cov me thawj coj, cov me xwb fwb, cov ntseeg Yexus nyob hauv lub ntiaj teb no zoo siab kawg. Lub sij hawm no ces kuv los ntsib peb thiab los tham los xaus li no rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg li no xwb. Thaum kawg kuv yog no kuv lub npe yog Vam Xeem Yaj. Kuv twb qhia qhia txog kuv tej kev ua dej ua num zoo li cas nyob rau lub ntiaj teb no rau peb cov Hmoob lawm. Tam sim no kuv tsis muaj kev dej num dab tsi thiab, ua li peb Hmoob hais kev ua liaj ua teb xwb, tsis yog nom tsis yog tswv. tsuas yog kev ua liaj ua teb xwb es kuv los xaus li no rau peb sawv daws xwb. Tam sim no ces kuv yog ib tug uas nyuaj nyuaj siab yuag yuag li no, kuv twb mus pab tsis tau kuv tej me poj niam, tej me tub me nyuam, kuv niam kuv txiv lawm, kuv tseem tshuav nuj tshuav nqe kawg kiag thiab kuv niam kuv txiv peb tshuav nuj tshuav nqe kawg kiag, lawv tseem quaj kawg kiag rau kuv. Yog yuav tham txog qhov no ces kuv lub kua muag los xwb kwv tij sawv daws nej txhob tu tu siab ib yam li kuv mog. Txawm li ntawd los kav liam, kev txom nyem xwb ces xij peem tsis tham ntxiv lawm, tham ces tau tsis tau lub kua muag. Ces hnub no kuv txiav txim siab thiab kuv nyuam qhuav tawm rau hauv tsev tshuaj tsev hoo maum los kuv tej kev mob nkeeg ces nws yeej tsis zoo li. Tsis paub hais tias nyob rau hauv lawv tej niag tsev tshuaj tsev hoo maum ces lawv yog yus mus kho ces lawv tsuas ntxiv tej niag ntshav kom yus txhob tuag xwb. Lawv ntxiv ntshav thiab ntxiv tej niag tshuaj uas kom ua li lus Nyab Laj hais zam zam lossis nws kom ua nws nyob ua rau yus nyob bình thường lossis nyob kom yus nyob kaj siab zog kaj siab zog, nyob tau zog nyob tau zog xwb. Ho hais txog qhov uas zoo ces nws tsis muaj qhov zoo kiag kawg kiag nawb mog peb cov Hmoob. Kuv tseem yuav muaj tej qhov uas tseem yuav tham txog peb tej kev mob es yuav ua li cas ua li cas es kom peb ho yuav txhob, peb yuav txuag ncauj thiab na, muaj mob li cas peb yuav ua li cas thiab, peb yuav siv tshuaj yam dab tsi li cas thiab. Kuv tsis yog ib tug kws tshuaj kuv tsis paub tab sis mas kom peb txhob mus noj tej niag yam uas tsis tsim nyog tsam peb muaj mob muaj nkeeg xwb, kuv hais li ntawd xwb. Kuv tsis yog ib tug kws tshuaj. Hnub no kuv zoo siab los ntsib peb sawv daws li no los xaus li no xwb, thov Vajtswv ntuj foom koob foom hmoov zoo rau cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg peb haiv Hmoob nyob thoob ntuj, kom ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Thaum kawg sib ntsib dua, ua tsaug ntau, sawv daws nyob zoo mog peb tsoom Hmoob sawv daws, ua tsaug ntau sawv daws nyob zoo.